drop zone up ahead. Visibility, 4,000 yards. Wind, 5 knots south-southeast. Conditions good. Prepare for jump in 2 minutes. Hey, can you open the gate, Bitte? I have an important delivery. Sorry, this road is closed. What do you mean, closed? It can't be closed. This is the only road into Paderborn. I know, that's why it's closed. Due to special conditions of security pertaining to the upcoming ceremony, absolutely no traffic is to be allowed in or out of the vicinity of the village of Paderborn for the next 24 hours, by order of General von Stauff. But this delivery is for General von Stauff. It's six cases of cheese and sausages for the officers' kitchen. Get him on the phone now. I'm sure he'll make an exception. Sorry, we are completely blacked out. What? Due to special conditions of security pertaining to the upcoming ceremony, absolutely no radio communications will be allowed in or out of the vicinity of the village of Paderborn for the next 24 hours by order. Yeah, yeah, I know, by order of General von Stauff. Look, I'm not going to be held responsible for this. I absolutely refuse to budge from this spot until you let me through. Suit yourself, but you'll be staying here until tomorrow. But what am I supposed to do with all this cheese? I don't know. Look for some crackers? So, dä mol sagen, wir checken widder ei in Wolfenstor. Bramberg Dam. To the village of Paderborn. Ja gut, ich renn mich durch. Wirst sehn. Meine Sniper hab ich. Das hat mich gewundert. War das ein Kontaktmann? Aha. Ich mag ja behaupten, er möcht die Lotte nimmer. Also bevor die Panik ausbricht. Der Dumme ist grad, meistens bricht die Panik davor aus. Er steht da rum, ich schleich mich lieber. Ein fort mit mir. Na gut. Der hat nämlich schon Bass gekriegt. Dieser Depp. Oh, Panik. Und Raketen, würd ich sagen. Und Mutter? Wo bist du? Vielleicht hat er Mittagspause gehabt um die Zeit. Okay, he should be coming down any minute now. Oha, was ist das denn? Ich glaub, die Bude ist grad mit voll. Ja, Mann. Antreten. Moment, nimm die hier. Hier ein bisschen genauer, gell? Ja, im Rickerl. So, die haben da eine gute Kammer mit Raketen. Wie kommt da eine? Das Hauptquartier der Schutzstaffel. Die Bude räum ich auf. Mit den 100. Ja, aber da. Gut, aber. Der nimmt es aber genau. Bumm, festhalten und ballern. Hallöchen, ich bin schon da. Balla, die Bummbe hab ich umgerottet. Ja, is auch hin. Alle Probleme gelöst, oder? Balla, Medikit, du gehst mit. Ja, nochmal speichern. Du, geh mit die Raketen. Los damit. Des nimmt mehr aus da. Balla, gespeichert und gestürmt. Wobei. Da tobt noch einer. Und Mann, wo bist denn? It's the American! American, Bayer bin ich. Damit du auskennst. Was haben wir da, ha? Ein nervöser Bengel. So, Rockets, die brauch ich auch, gell? Falls wieder heiß hergeht. Ja, das ja. Eine geile Brotzeit, die ich brauch. What's going on down there? Wer labert da? Wo bist du? Bum, bum. Welche Party feiert das? Ja, feiert ihr? Hast gehört. Ein Medikit, wo ich nicht brauch. Ja, pass auf. Die werden gleich hocherfreut sein, wenn sie mich sehen. Oha. Alter, die feiern schon. Mit Silvesterraketen. Den in den Arsch. Der Typ mit den Raketen. Eine Gefahr für die Allgemeinheit. Genau wie er. Der fix. Und wer war das? Alter. Hat er das gesehen? Du, geh, du Dreckhammi. War der Facelifting. Alter, wo ist der Knarre, der gehabt? Mit der MP? Hat der so getroffen? Hey, Goodies. Her damit. It's the American! Was mit dir? Problem an, oder was? So, ich mag fast behaupten, da muss ich nicht auf, oder? Oder möcht ich irgendwo springen? Jede Menge Granaten, hat das en Grund? Hey, so schön kann das nicht. Hat der Plan was zum Springen? Eher nicht, gell? Ja, der Plan is grad durch den Damm zu kommen. In ein Stück. Ja, Mann, ball nicht rum. Und Bruder, kommst du? Bleib mal ganz recht. Jawohl. Legt er mit der Knarre auf die Entfernung? Da geht es. Also, das Klo is fort, gell? Ja, was haben wir da? Ja, da is ja ein Nazi-Rolls-Rolls. Bei der Feldlazarett. Leidiger. Wenn die zusammenhauen, nicht, oder? So gemein bin ich ja nicht. Pass auf, eine geile Brotzeit. Ein Helm. Kleine Goodies und ein Gipfel. 2 Kilometer nach Paderborn. Ja gut, so weit is das nicht.